Aponyo kan ado, namo-namonyo kan ado, talengkuangnyo nan abih, ilimunyo kan ado. Nah, itulah baliak. Ka mambalinyo kan jo ilimu dia, pambali ndak bisa, dimintak jo urang saset, ndak ka ditarimo doh. Oh, gitu. Sababnyo ado beda-bedanyo. Nah, kalau ko, ko bantuaknyo. Oh, tahu Kak mambuek ko? Iyo. Oh, lah takana Kak ko mambuek ko? Tahun 60-an, ya? Tahun 60, ya kan, kini 40 lah, 61 tahun tu. 61 tahun. Ya, kalau nan talengkuang di bawah mangguang hari tu, 1964 lah. Dibali di Payokumbuah. Iyo. Urang lah sudah bagolak je tu. Yo, lah mulai man. Lah, tahun 64. Saketek bae lah agak mati bunyi, Mak, ya. Ko agak mati bunyi saketek, bro. Agak mati lah. Iyo, sabananyo lah lamo ndak diapokan, ndak lah, baruan. Oh, insya Allah kapak-kapak bunyi, ya.